네, 여기 계세요. 오늘 9월 14일 이렇게 줌에서 함께 할 수 있어서 정말 기쁩니다. Bugün 14 Eylül'de birlikte olmaktan gerçekten çok mutluyum. 저는 오늘 사회를 맡은 다이아몬드 마스터 오미입니다. Bugünkü sunuculuğu üstlenen Diamond Master Omiye ben. 오늘은 애터미의 베스트셀러 바로 앱솔루트 스킨케어와 함께 하는 특별한 시간인데요. Bugün ise Atomi'nin en çok satan ürünü olan Absolute Skincare setinin özellikle anlatımına ayırdık. 특히 애터미 FC 최고의 강의자 Özellikle Atomi timesinin en iyi sunumu yapan kişisi 샤론 로즈 마스터 박예은님을 모시고 제품 강의를 들어보겠습니다. Sharon Rose Master Pak Yoon Hanım'ı sunumu için davet ediyoruz. 노트와 펜을 준비하시고 Not defterlerinizi ve kalemlerinizi hazırlayın. 꼭 메모하시면서 여러분의 사업에 큰 도움이 되길 바랍니다. Ve not alarak dinleyerek işinize büyük bir yardımı dokunmasını dileyerek bekliyoruz. 그럼 큰 박수와 함께 박예원 사연어즈 마스터님을 모시겠습니다. O zaman büyük bir alkışla Şenroz Master Park Yoğun Hanım'ı sahneye 나와, alalım. 나와주세요. 안녕하세요. 샤론 러즈마스터 원입니다. 반갑습니다. 촉 맥너멀드 Merhaba, iyi akşamlar. Ben Şenroz Master Park Yoğun. 국장님, 퀴즈 끝까지 다 집중해서 시청해야 네, 한다고 얘기도 한번 해주세요. 네, 알겠습니다. 자, 오늘은 앱솔루트 셀렉티브 스킨케어에 대해서 오늘 제품 강의를 낱낱이 해보려고 합니다. Bugün Absolute Skincare Selective setinin tamamını detaylı bir şekilde incelemeyi düşünüyorum. 모두 강의가 끝난 후에 퀴즈 코너가 있는 거 아시죠? Herkes sunum bittikten sonra quiz yapılacağını biliyor değil mi? 강의 중에 제가 알게 모르게 힌트를 또 드릴 거예요. Ben sunum içerisinde bazı ipuçları da göstereceğim. 그러니까 한순간도 놓치지 마시고 끝까지 집중해서 아, 이게 힌트다 싶으면 메모도 하시고 그렇게 들어주시면 고맙겠습니다. Bu yüzden sonuna kadar hiç atlamadan dinleyin ve soruları gördüğünüz zaman bu ipucuymuş deyip hemen not alın. 네. 오늘 제품 강의는 앱솔루트 스킨케어 모두들 아시듯이 이 제품인데 우리 지금의 애터미를 있게 한 대표 제품이고 여기까지. 네. Bugün sizlere Atomi Absolute Selective setini tanıtacağız. Hepiniz de bildiğiniz gibi bu ürün Atomi'nin aslında kurulmasını sağlayan ürünlerden bir tanesi. 이 애터미 앱솔루트 제품은 터키와 한국뿐만이 아니고 전 세계에서 판매가 되고 있고 또 국가를 넘나들며 여성분들의 피부를 젊게 만들어주고 있어요. Ve Absolute ürünü ise sadece Kore ve Türkiye'de de olmakla beraber şu an bütün ülkelerde en çok ilgiyi gören ve birçok kişinin cildine iyi gelen ürünlerden bir tanesidir. 그래서 이 제품 속에 뭐가 들었는지 그리고 어떤 기술이 들어서 이런 놀라운 효과가 나는지 여러분들 궁금하지 않으셨나요? Peki sizler de bu ürün içerisinde hangi teknolojilerin veya hangi içeriklerin olduğunu merak etmiyor musunuz? 물론 직접 써보고 제품의 효과를 내가 먼저 경험하는 것이 최고로 가장 훌륭한 방법입니다. Tabii ki ürünü bizzat kendi kullanıp etkisini görmemiz en etkili yöntemlerden, en iyi bilme yöntemlerinden bir tanesidir. 하지만 사업자로서 어떤 원료와 어떤 기술이 들어갔는지 확실하게 이해를 하고 누군가가 자세한 정보를 요구를 했을 때도 즉시 설명해 줄 수 있는 전문가가 되시길 바랍니다. Fakat sizlerin de bu ürünü tamamen detaylı bir şekilde bilmenizi ve biri sizlere sorduğu zaman her özelliğini ve detaylı bir şekilde anlatabilmeniz dileğiyle başlıyoruz. 첫 번째로 드릴 액터미 앱솔루트 스킨케어 특징의 첫 번째 특징은 화려한 수상 경력입니다. En büyük özelliklerinden bir tanesi ise bir ödül geçmişinin olması. 첫 번째 소개해드릴 상은 세종대왕상인데요. İlk ödülümüz Kral Sejong ödülü. 이 상은 어떤 상이냐면, 한국의 기술이 굉장히 발달되어져 있잖아요. 그런 한국에서도 특허청이 수여하는 최고의 특허에만 주는 1등 상이 바로 세종대왕상입니다.
Peki bu nasıl bir ödül diye soracak olursanız Güney Kore'de her yıl çeşitli patentli teknolojiler ortaya çıkmakta ve bunların içerisinden en iyisine verilen ödüllerden biridir. 매년 13만 건의 그 특허 기술들이 특허청에 등록이 되는데 그 중에서 분야에 상관없이 그 중에서 1등을 한 기술에 주는 상이 또 세종대왕상이에요. Ve her yıl yaklaşık 13 bin tane ürün başvurusunda bulunuyor patentli teknolojilerde ve bunların içerisinden birinci seçilen ürüne verilir bu ödül. 기존에는 반도체, 전투기 이런 기술들이 상을 받았는데 애터미 앱솔루트 스킨케어가 화장품 업계에선 최초로 받은 상이에요. Ve normalde teknolojik elektronik ürünlere örnek veriyoruz. İşte araç şarj aletleri olur vesaire. Bu tarz ürünlerin aldığı teknoloji ödüllerini ilk defa bir cilt bakımı ürünü olarak Absolut seti alıyor. 정말 자랑스러운 상이고 또 국내에서 가장 권위 있는 상이라고 할 수 있습니다. Ve gerçekten çok gurur verici ve emin bir şekilde herkese tanıtabileceğimiz bir ödüldür. 여러분 기억하세요. 세종대왕상입니다. Bunu hatırlayın, Kral Sejong ödülü. 메모하시고요. 세종대왕상입니다. Ve bunu not alıp ezberlemeye çalışın. 네. 다음 수여한 상은 IR52 장영실상입니다. Bir sonraki ödül ise IR52 ödülü. 이게 뜻이 뭐냐면 산업 연구의 약자이고 또 1년 52주, 1년이 52주로 형성되어 있어서 52주라는 뜻이에요. R ve R ise sanayi araştırmasının kısaltmasıdır İngilizce şeklinde. 52 ise yılın 52 haftası boyunca belirlenen bir ödül süresi olduğu için bu yüzden bu isim verilmiştir. 그래서 1년 동안 대한민국의 모든 과학의 전반적인 분야에서 엄청난 공헌을 한 기술에 주어지는 상입니다. Ve bir yıl içerisinde Kore'deki tüm bilim ve teknoloji alanlarında yenilikçi ve bu yeniliğe ödül sağlamış, katkı sağlamış ürünlere veya teknolojilere verilen ödüldür. 일반적인 화장품 세트에는 보통 그 세트 중에서 에센스나 크림 그 중에 한 제품만 이 상을 받는 게 대다수인데 앱솔루트 세트는 6종, 6종 세트 모두 구성품이 하나하나 이 상을 받았다는 게 굉장히 차별화된 부분입니다. Ve normalde bu tarz cilt bakımı ürünlerinde böyle setlerin içerisinden bir esens veya bir kremi ödül alırken Absolut Selective setin içerisindeki 6 adet ürünün 6'sı da bu R52 ödülünün sahibi olmuştur. 음. 그리고 그 다음은 NEP 상인데요. Bir sonraki ödül ise NEP ödülü. 이 상은 어떤 상이냐면 국내에서 최초로 개발되었거나 혁신적으로 개선된 제품에 부여되는 상입니다. Bu ise ya ilk defa geliştirilen bir ürüne veya mevcut teknolojiyi yenileyen ürünlere verilen ödüldür. 여기서 1380건의 제품이 인증이 되졌는데 그중에 화장품은 단 한 건, 애터미 앱솔루트 뿐입니다. Ve bunların içerisinde 1380 tane bunu alan ürünler var. Fakat bunların içerisindeki tek kozmetik ürünü ise Absolute Selective seti. 그래서 얼마나 과학적으로 인증된 제품인지 놀라운 기술이 접목이 된 제품인지 여러분들 느끼실 수 있으실까요? Bu yüzden siz de bunları duyduğunuz zaman ne kadar şaşırtıcı ve ne kadar aslında teknolojik bir ürün olduğunu düşünebilirsiniz, değil mi? 음. 그리고 다음 말씀드릴 것은 우리 제품이 차세대 세계 인류 상품으로 선정되었다는 것입니다. Ve bir sonraki ise ürünümüz yeni nesil dünya birinci sınıf ürünü olarak seçilmiştir. 이 내용은 즉 앱솔루트 스킨케어가 글로벌 화장품 시장에서 탑 5 상품에 올라설 가능성이 높다고 평가된 것입니다. Ve bunun anlamı ise aslında bu ürünün dünya çapında ilk 5 sıraya girecek olan ürünlerden biri olduğu anlamına gelir. 네. 그리고 다음의 스킨케어 앱솔루트 스킨케어 특징은 4대 기술입니다. Bir sonraki ikinci özelliği ise mevcut 4 tane büyük teknoloji içermesi.
첫 번째 기술은 고순도 정화 기술인데요. Birincisi yüksek arıtma teknolojisi. 일반적으로 화장품에 정제수가 들어가 있잖아요. Normalde biliyorsunuz ki cilt bakım ürünlerinin içerisine belli bir bitkiler girer, doğal içerikler. 하지만 애터미는 그저 물인 정제수를 넣고 싶지 않았습니다. Fakat Atomy ise bu ürünleri farklılaştırmıştır. 애터미는 정제수 대신에 녹차수를 넣겠다고 했어요. Atomy ise ürünlerin içerisinde özellikle yeşil çaydan gelen özleri biriktirmiştir. 그리고 애터미는 더 욕심을 냅니다. Ve Atomy çok daha fazla aslında azimli bu konuda. 그냥 녹차수에서 아주 진한 녹차수를 넣고 싶었어요. Sadece yeşil çayın özünü değil daha aslında yüksek özellik katarak eklemek istemiştir. 하지만 아주 진한 녹차수는 이 그림과 같이 냄새도 강하고 색깔이 이렇게 진하기 때문에 화장품에 쓸 수가 없어요. Fakat yeşil çayı bu şekilde yapmak isterseniz hem ilk resimdeki gibi çok koyu olur hem de çok ağır bir kokusu olur ve cilt bakım ürünlerine giremez. 여기서 애터미는 피부에 유효한 성분만 남기고 불필요한 모든 것들을 정화시키는 데 성공했어요. Fakat Atomy ise bu ürünün ise sadece cilde iyi gelen özellik kısmını alıp cilde iyi gelmeyen içeriklerin alınmamasını sağlayan bir şekilde yapmıştır. 이런 색깔, 그리고 너무나 진한 냄새, 그리고 이 농도가 진하기 때문에 알러지 유발 확률도 높겠죠. 이런 것들을 모두 정화시키고 맑은 녹차수로 만들어내서 애터미 화장품에 접목시키는 데 성공했습니다. Ve bu fotoğrafta ilk iki fotoğrafta gördüğünüz gibi hem koyu bir renk olması hem de ağır bir kokuya sahip olması ve bu şekilde safta kullanmak belki de alerjen sebeplere yol açabileceğinden Atomy ise bunları saf dışı bırakarak büyük bir başarı elde etti. 그래서 애터미는 물부터 다른, 앱솔루트는 물부터 다른, 시작부터 다른 화장품이에요. O yüzden Atomy ise normal suyun haricinde daha farklı bir üründür. 다음은 프레쉬 바이오 기술입니다. Bir sonraki ise Fresh Bio teknolojisi. 많은 화장품들이 허브 성분을 포함하고 있습니다. Birçok cilt bakımı ürünleri daha çok öldükten sonra kullanırlar. 하지만 어떤 허브 성분이 들었는지 이름만 확인해서는 그 화장품의 품질을 평가하기에는 매우 부족합니다. Fakat ürünlerin içeriğine o ürünlerin girse bile nasıl bir şekilde eklendiğini bilmek imkansızdır. 오른쪽 사진처럼 시들고 병든 그런 허브 성분을 담아내어도 그 회사는 그 허브의 이름을 성분면에 표기하기 때문입니다. Sağdaki fotoğraftaki gibi cansız veya ölmüş bir içeriği kullansa bile o şirketler o ürünün bu içeriği yüksek derecede içerdiğini belirtir. 그래서 애터미는 시들지 않은 갓 수확한 건강한 생허브에서 유효 성분을 추출해냈어요. Fakat Atomy ise hasattan hemen sonra taze ve henüz içerikleri yoğunken kullanır. 그래서 왼쪽의 사진처럼 신선한 허브를 당일 그날 채취해서 바로 가공하고 유효 성분을 추출했기 때문에 매우 고농도, 고함량의 유효 성분을 담아내는데 성공한 거예요. Bu yüzden Atom ise soldaki fotoğrafta gördüğünüz gibi taze bir şekilde hasattan sonra hemen elde edilmiş bitkileri güçlü ve aktif bileşenlerini özünü çıkartarak bu şekilde başarılı olmuştur tekrar. 그래서 우리 앱솔루트 화장품에 담긴 허브 성분들은 매우 살아있는 신선한 상태라고 생각하시면 됩니다. Ve burada da Absolut Selective seti içerisine giren aslında bitki özü içeriklerin ise bu şekilde taze bitkilerden elde edildiğini düşünebilirsiniz. 세 번째는 발효 기술입니다. Üçüncüsü ise fermentasyon teknolojisi. 그냥 성분을 담아낸 것이 아니라 대부분의 성분들을 발효시켜서 담아내었는데요. Sadece o içerikleri olduğu gibi eklemekten ziyade fermente olmasını sağlayarak eklenilir bazı ürünler. 발효를 시키면 없던 새로운 유효 성분들도 만들어지고 흡수력과 효능이 더욱 높아진다고 모두들 알고 있습니다. Ve fermentasyon ile aslında içeriğinde olmasa bile fermentasyon işlemiyle belirli bir içeriğin özütlenerek aslında yeni bir içerikte oluşmasını sağladığını hepimiz biliyoruz.
하지만 발효시키는 과정에서 보통 역한 냄새나 또 불필요한 균 같은 것들도 만들어지죠. Fakat tabii ki bu fermente işleminden sonra hem istemediğimiz kokular hem de bazı içerikler de çıkabilir. 이런 와중에 유효한 성분들로만 쏙쏙 뽑아내서 화장품에 담아낸 것도 애터미만의 기술입니다. Fakat bunların içerisinden bile sadece cilde iyi gelecek şeyleri ayrıştırarak kullanmak yine Atomi'ye aittir. 네 번째는 말이 조금 어려운데 응축 마이크로 컴파운드 캡슐화입니다. Bir sonraki ise konsantre mikrobileşik kapsül teknolojisi. 우리 pi부는 세포와 다른 구조는 밖으로 내보내며 우리 피부를 보호하려고 합니다. Cildimizdeki hücreler ve aslında cildimizdeki gözenekler ise boyut olarak da farklılardır. 우리 피부 세포를 보통 인지질이라고 하는데 그래서 애터미는 인지질 유사 성분으로 유효 성분 겉표면을 이렇게 감쌌어요. Ve cildimizde iyi bir şekilde suda çözülen ve yağda çözülen bileşenlerin ciltte emilimi içinse daha küçültülmüş hale gelmiştir. 이런 감싼 그런 유효 성분을 내 피부에 바르면 내 피부는 우리 피부와 같은 구조라고 인식을 하고 거부하지 않고 바로 흡수를 해버립니다. Ve bu şekilde aslında bu boyutlarda yapılan içeriği cildimize sürdüğümüz zaman cildin gözeneklerinden daha geçerek cildimize iyi bir şekilde nüfuz eder. 그래서 피부 겉표면에만 발리는 것이 아니라 피부 속으로 깊숙이 침투해서 유효 성분을 피부 속까지 효과적으로 전달할 수가 있는 거죠. Bu yüzden cildimize sürdüğümüz zaman sadece yüzeyde kalmaz, cilt altına inerek o aktif içeriklerin de etkisini göstermesini sağlamış olur. 그래서 저도 앱솔루트를 쓰고 정말 놀랐던 게 매우 이게 두껍게, 텍스처가 무겁게 느껴졌는데 피부에 다 쏙쏙 스며든다는 게 굉장히 놀라웠어요. Ve ben de Absolut Selakta kullandığım zaman en şaşırdığım şeylerden bir tanesi ise cildime sürdüğüm zaman hafif bir ağırlık hissetsem de hepsinin aslında cildimin içerisinde emildiğini hissettim. 그래서 끈적이지 않고 다 스며들어서 다음날 아침까지 촉촉하게 느껴지게 하는 것, 이게 여러분들이 느끼는 그 느낌이 바로 이 기술 덕분입니다. Ve cilde sürüp hani tabaka şeklinde kalmasındansa sabah uyandığınız zaman aslında bütün içeriklerin derin altına kadar indiğini ve sabah da nemli bir şekilde uyandığınızı sizler de hissetmişsinizdir. 만약 화장품이 피부 겉 표면에만 발려서 맴돈다면 발랐을 때는 촉촉한데 시간이 지나고 나면 다 말라버리죠. Ve eğer böyle olmamış olsaydı biliyorsunuz ki ilk sürdüğünüzde cildimiz nemli olur fakat biraz vakit geçtikten sonra o nemliliği yitirir. 이런 차이점도 꼭 기억하시면 좋을 것 같습니다. Ve bu tarz şeyleri de hatırlamanızda fayda vardır. 심지어 여기 농축 마이크로 복합 캡슐이라는 기술을 더했는데요. Ve bunun ismi ise mikro emisyon ve mikrolipozomlardan gelenlerdir. 물과 기름은 친하지 않아서 섞일 수가 없잖아요. Yağ ve su biliyorsunuz ki karıştırdığınız zaman birleşmez. 피부 유효 성분 속에 하나의 캡슐 안에 수용성, 유용성 성분들을 동시에 담아내서 안정화시킨 기술도 포함되어 있습니다. Fakat bunun içerisinde ise aslında bir kapsül içerisinde bu ikisinin birleştiğini düşünebilirsiniz. 그래서 피부 친화성이 매우 우수해서 피부 흡수에 더욱 탁월해졌다고 합니다. Ve bu yüzden de aslında cildi tamamen emildiğini ve bu şekilde de o nemlilik sağladığını da düşünebilirsiniz. 그리고 다음 기술은 소재 기술입니다. Bir sonraki ise malzeme teknolojisi. 다른 회사들이 쓰는 그런 흔하고 일반적인 원료가 아니라 애터미는 애터미 많이 담아낼 수 있는 그런 원료를 찾아내고 연구했어요. Ve diğer firmaların aksine onlar sadece gerekli malzemeleri bulurken Atomi ise en iyi malzeme neredeyse onu bulup getirir. 음, 잠시 원료를 소개하기 전에 애토미 그 앱솔루트를 만들 때 어, 잠시 일화를 하나 소개해 드릴까 해요. Sizlere öncelikle Atomi Absolute yaptığı zaman neler yapmıştır bunu tanıtmak istiyorum. 우리 회장님이시죠?
Bizim başkanımız değil mi? 회장님께서는 우리 이 앱솔루트 생산하는 기간 동안, 연구 생산하는 기간 동안에는 매일 연구원들을 찾아가서 이렇게 말했다고 합니다. Başkanımız Absolut Sete'nin ürün üretimi aşamasında her gün fabrikaya gidip bu ürünü üreten yani üretmeye çalışan kişilere şöyle söylemiştir. 최고의 방식으로 만들어라. 제일 비싼 성분을 넣어라. 더 좋게 만들어라. 더 넣어라. 더 넣어라. 더 이렇게. Bu şekilde en iyi şekilde, en iyi yöntemle yap, en pahalı içerikleri kullan, en iyisini yap, daha iyi yap, daha çok ürün kat. Sürekli en çok söylediği şey daha kelimesiydi. 다하. 이렇게 최고의 제품을 만들어내기 위해서 연구원들을 매일 괴롭혔어요. Ve bu şekilde en iyi ürünü üretebilmek için bu ürün üreticilerini her gün rahatsız etmiştir. 그래서 연구원들은 완성했어요. Daha sonra bu ürün üreticileri ise başarılı oldular. 회장님 드디어 완성했습니다. 원료는 그 어떤 화장품 회사가 따라할 수 없는 최고급 원료이고 기술은 전 세계 최초의 기술입니다. Ve daha sonra başkanım biz bu işi başardık. Dünyada eşi benzeri olmayan içerik ve eşi benzeri olmayan bir teknolojiyle biz bu ürünü ürettik dediler. 세상에 없던 화장품이 탄생했습니다. 이렇게 막 소리를 쳤대요. Ve dünyadaki eşi benzeri olmayan bir ürün doğdu diye bu şekilde bağırdılar. 그런데 가격이 책정되고 나서 가격이 너무 저렴한 거예요. Fakat fiyat belirlendikten sonra fiyat çok ucuz kaldı. 그래서 연구원들이 아니 어떻게 만든 화장품인데 가격을 이렇게 싸게 책정할 수가 있냐. 연구원들이 화가 나서 회장님한테 엄청 불만을 쏟아냈다고 합니다. Ve bu ürün üreticileri ise bunun nasıl bir fiyat olduğunu, bizler bu ürün için neler kattık, neler kullandık, böyle bir fiyat olur mu diye isyan ettiler. 그 후로 회장님은 더 이상 연구실에 나타나지 않았다고 합니다. Fakat daha sonra da başkanın bir daha da o üretim tesisine gitmediğini söylediler. 여러분, 애터미가 제품을 어떻게 만드는지, 가격을 어떻게 책정하는지 이 진심이 느껴지시나요? Sizler de Atomi'nin ürünlerini ne kadar iyi bir şekilde ürettiğini ve fiyatı ne kadar aşağıda tuttuğunu hissettiniz mi tam anlamıyla? 그러면 이제 어떤 놀라운 성분들이 들어있는지 확인해 보도록 하겠습니다. O zaman içerisinde daha da şaşırtıcı hangi içerikler var onlara da bakalım. 여기 표시되어 있는 앰플, 세럼, 아이크림에는 상상하지도 못할 천문학적인 금액의 엄청난 원료가 들어있다고 합니다. Bu fotoğraflarda gördüğünüz ampul, serum ve göz kreminin içerisinde şaşırtıcı derecede pahalı miktarda içerikler bulunmaktadır. 그게 뭐냐면 바로 어, 식물성 고순도 EGF입니다. Bu ise bitkisel yüksek saflıktaki EGF içeriğidir. EGF는 병원에서 상처 재생에 사용하는 그런 성분이기도 한데요. EGF ise hastanelerde özellikle iyileşimi hızlandırmak için kullanılan ürünlerden de bir tanesidir. 이게 피부 화장품에 사용되기 시작하면서 많은 화장품 회사들이 이 EGF 성분들을 담아내기 시작했습니다. Ve bu üründen sonra birçok aslında cilt bakım ürünlerinde de EGF içeriği kullanılmaya başlamıştır. 하지만 이 EGF도 다 같은 EGF가 아니고 종류가 굉장히 많이 있다고 해요. Fakat EGF de tek çeşit değildir. Yine çeşitli şekillerde EGF'ler bulunmaktadır. 가장 먼저 동물성과 식물성으로 나뉘고 그 식물성이 훨씬 안전하고 흡수가 뛰어나 효과가 훌륭하다고 합니다. Hem hayvansal hem de bitkisel EGF'ler bulunmaktadır. Fakat bunların içerisinde de bitkisel olan en aslında güvenli, en kullanılabilir EGF çeşididir. 그리고 이 식물성 EGF도 시중에 물이 정제수가 섞인다거나 다른 타 성분들이 섞여가지고 농도가 또 낮은 것들도 있죠. Ve bitkisel olsa bile bunların içerisinde de yine etkisinin fazla veya az olduğu yine çeşitli şekilde türleri vardır. 애터미가 사용한 이 원료는 EGF는 순식물성 고순도 EGF라는 게 굉장히 남다르다고 기억해 주시면 좋을 것 같습니다. Ve Atomi'nin kullandığı EGF içeriğin ise bitkisel anlamda en yüksek saflıkta olduğunu da düşünebilirsiniz. 단 한 번도 화장품 회사가 화장품에 사용한 적이 없다고 해요. 보통 의료 제품에 사용을 많이 했었는데 너무나 고가라서
제조사 콜마가 처음에는 이 성분을 사용하는 것을 반대했다고 합니다. Ve normalde ise aslında sadece ilaç yapımlarında kullanılan bir içerik olmasına rağmen cilt bakım ürünlerinde çok fazla tercih edilmezdi. Fakat bu ürünlerle birlikte artık EGF kullanımı da artmaya başladı. 그럼 과연 이 원료의 키로당 가격이 얼마일까요? Peki sizce bu kadar yüksek saflıktaki bir içerik ne kadar olur? 키로당 가격이 바로 1밀리언 달러입니다. 1 kilosu yaklaşık 1,1 milyar dolara denk gelecek şekildedir. 세계적인 명품 화장품에서도 이만큼의 비싼 원료를 사용해 본 적이 없다고 해요. Ve dünya çapındaki en marka dediğimiz ürünlerde bile bu fiyatta, bu değerde bir EGF içeriği kullanılmadığını biliyoruz. 이 고급 원료를 아낌없이 넣은 화장품이 바로 앱솔루트입니다. Fakat hiçbir şekilde ufak bir ayırma da olmadan bol bir şekilde kullanan marka ise Atomy. 그리고 식물의 아니 피부의 시간을 멈추게 하는 그 성분이 바로 이 도르민이에요. Ve cildimizin aslında tamamen yaşlanmasını durduran şey ise Dormin. 예, 땅 속에 버려져 있는 그 4,300년 전의 대추 야자씨 속에서 그게 다시 발화하는 걸 보고 어떻게 이럴 수가 있지라고 연구한 결과 끝에 찾아난 혁신적인 원료입니다. Ve bu içerik ise bir bitkinin içerisinde ve ufak bir şekilde çıkan fakat binlerce aslında içeriğin bir araya gelmesiyle toplanılan bir bitki özüdür ve bu da yine oldukça şaşırtıcı bir şeydir. 그리고 세 번째 성분은 요세미티 발효 추출물인데요. Bir sonraki ise Yosemite fermente içeriği. 미국의 요세미티 국립공원에 가보면 100년 이상 자라온 메타세카이어 나무가 있어요. Ve Amerika'daki özellikle doğal bitki alanlarında bulunan ve yine Yosemite içeriklerinden elde edilen ve bunun fermentesiyle birlikte özünü kullanmıştır. 100년 이상 자라온 메타세카이어 나무를 보고 어떻게 이렇게 100년 이상이 돼도 이렇게 신선한 상태가 유지가 될까 하고 거기서 이제 연구를 해서 찾아낸 성분입니다. Ve bu içerik ise 1.000 yıllık bir ağaçta bile nasıl olur ki hala bu şekilde doğal ve yüksek aslında saflıkta ve içerikte bir ürünü kullanırız. Bunu da yine düşünmemiz gerekir. 그래서 피부에 굉장한 트리트먼트를 가능하게 해주고 건강한 생명력을 불어넣는 핵심 원료입니다. Ve bu da yine hem cildimizi daha sağlıklı olmasını sağlar hem de yine yaşlanmayı durduran etkilerinden birine sahip olur. 그리고 다음 성분은 루핀 단백질인데요. Bir sonraki ise lupin proteini. 피부 속에는 이 탄력을 잡아주는 기초 뼈대가 있어요. Cildimizdeki sıkılaşmayı aslında sarkmasını engelleyen şeyler vardır. 근데 이 뼈대가 무너지게 되면 피부도 처지고 힘을 잃게 됩니다. Ve eğer bunu kaybedersek cilt hem sarkar hem de deride bir yumuşaklık hissedersiniz. 근데 이 루핀 단백질이 이 뼈대를 꽉 잡아줘서 피부가 다시 탱탱해질 수가 있는 거예요. Fakat bu lupin proteini ise bunları aslında yakalayıp tuttuğunu ve sarkmasını önlediğini düşünebilirsiniz. 대부분 많은 사람들이 피부 탄력을 위해서 콜라겐을 많이 찾으시잖아요. Biliyorsunuz ki birçok kişi cildin sıkılaşması için kolajeni sürekli önerir. 콜라겐도 단백질의 한 성분이고 또 이 루핀 단백질도 단백질이에요. Ve kolajen de yine bir aslında protein çeşididir. Lupin de aslında bir proteindir. 보통 콜라겐은 피쉬 콜라겐을 생선에서 많이 가지고 오는데 우리는 이 식물에서 가지고 온 이유가 또 식물성 원료가 더욱 안전하고 효과가 좋기 때문입니다.
Kolajeni biliyorsunuz ki yine hayvansal olarak birçok yerden elde edilebilir. Fakat Atomi ise bitkisel olarak elde edip daha aslında etkisi yüksek bir ürün kullanır. 그리고 네 번째 기술은 전달 기술입니다. Bir sonraki ise iletme teknolojisi. 이렇게 좋은 성분들을 많이 담아냈는데 이 성분들이 피부 속에 잘 전달이 돼야 충분한 효과가 나타나겠죠. Birçok aslında harika içerikler bulunuyor ürünlerin içerisinde. Fakat bu ürünlerin de etki göstermesi için cildin içeriğinde o önemli yerlere gitmesi gerekir. 앞에 설명드린 EGF, 도르민, 요세미티 추출물, 루핀 단백질을 세 가지 종류의 캡슐의 코드에 담아냅니다. Ve az önce bahsettiğimiz EGF içeriği, dormin içeriği, yosemite içeriği ve lupin proteini ile birlikte bütün teknolojiler bir aslında şeyde buluşur, ortada buluşur. 올마이트 코드, 리프팅 코드, 브라이트닝 코드 이 세 가지가 있는데요. All Might kodu, aydınlatma kodu ve sıkılaştırma kodu bu üç kodda bulunur. 이 올마이트 코드는 복합 솔루션을 제공하는 성분들이 담긴 코드이고 그 앞에 설명드린 가장 고가 원료인 EGF가 담겨 있는 코드라고 생각하시면 됩니다. All Might kodunu ise aslında cildin tamamıyla tüm bölgelerine hitap eden bir içerik olduğunu düşünebilirsiniz. 그 리프팅 코드는 주름 개선, 탄력을 제공하는 성분을 담은 코드이고 브라이트닝 기술도 피부 미백에 효과적인 성분을 담은 기술이죠. 코드이죠. Sıkılaştırma kodu ise ciltteki kırışıklıkların ve sarkmanın önüne geçmesini engellerken aydınlatma kodu ise cildin rengini açmasını ve lekelerin de açılmasını sağlar. 이 코드들이 어떻게 전달되는지 쉽게 설명을 드려볼게요. Bu kodlar nasıl iletiliyor? Basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. 쉽게 말해 표적 기술이라고도 하는데요. Ve aslında kolayca söyleyecek olursak iletme teknolojisi diyebiliriz. 정상세포는 그대로 두고 암세포만 표적해서 치료하는 암 치료 기술을 화장품에 접목시킨 거예요. Normal hücreleri sağlam bırakarak sadece kanserli hücrelere odaklanıp onları yok eden bir teknolojiyi kullanmıştır. 그래서 이 올마이트 리프팅 브라이트닝 코드가 피부 속으로 흡수가 되면 내비게이션이 달린 것처럼 필요한 세포로 스스로 찾아가게 됩니다. Ve bu şekilde az önce bahsettiğimiz All Might, Lifting ve Brightening kodları nasıl ki navigasyonda yerimizi belirleyip direkt oraya ulaşabiliyorsak bunlar da ciltte aynı şekilde kırışıklık, leke veya sivilcelere direkt iletiliyor. 먼저 올마이트 코드는 피부 전반적인 세포에 모두 적용이 됩니다. All Might kodu ciltteki tüm hücrelere hitap eder. 다음 리프팅 코드는 주름진 세포로 전달이 되고요. Lifting kodu ise kırışıklıklara direkt iletilir. 브라이트닝 코드는 멜라닌 세포, 즉 깁 및 잡티 부분을 찾아서 가는 거죠. Aydınlatma kodu ise ciltteki melanin veya lekelerin olduğu hücrelere direkt iletilir. 그래서 필요하지 않는 부분에 흡수가 되어서 그것이 소실이 되는 것이 아니라 정말 필요한 부분에 흡수돼서 로스되는 성분 없이 모두 즉각적인 효과를 나타내도록 한 것이 바로 이 전달 기술입니다. Ve bu yüzden ihtiyacı olmayan bir hücreye ihtiyacı olmayan bir içeriği göndermek yerine gerçekten ihtiyacı olan hücrelere o ihtiyacı olan içerikleri iletmeye ve onların etkisini göstermesini sağlamaya aslında söylüyoruz. 이 전달 기술은 전 세계에서 화장품에 접목시킨 것은 애터미만이 유일하게 사용을 했고, 그래서 이 기술로 세종대왕상을 받게 된 것입니다. Ve dünyadaki hiçbir cilt bakımı ürününde bu iletme teknolojisi olmadığı için Atomi ise bunu sadece yaptığı için bu Kral Sejong ödülüne de layık görülmüştür. 이 훌륭한 소재와 훌륭한 기술력으로 담아낸 화장품이 정말로 효과가 있는지 임상 실험도 한 것이 애텀인데요. Ve bu ürünlerin bu şekilde içeriklerin yoğun olması ve bu kadar harika olmasını hepimiz söylüyoruz. Fakat bunların bir de geri dönüşleri ve sonuçları bulunmakta. 이런 피부의 전반적인 효과가 있는 이런
개선 효과가 있다라고 이제 말로만 많이 하는 그런 회사들이 많이 있죠. Ve cilde çok iyi geldiğini söyleyen ve bazı çeşitli etkilerinin olduğunu söyleyen birçok şirket var biliyorsunuz ki. 그래서 애터미 화장품은 임상 테스트를 거쳐서 개선율을 정확한 숫자로 수치화했습니다. Ve Atomy ise bunu aslında yine aynı şekilde kanıtlamak için belirli bir test süreciyle ve bunların geri dönüşlerini alarak kanıtlamıştır. 그래서 정확하게 수치화되어 있다는 것은 그 효과가 숫자만큼 명확하게 증명이 되었다라고 해석할 수 있습니다. Ve aslında buradaki yüzdeliklere bakarak ne kadar etkili ve geri dönüş olduğunu ve kanıtlandığını bizler de görebiliyoruz. 그래서 또 이 사용하셨던 실제 후기들도 한번 가지고 와봤습니다. Ve özellikle kullanıp gerçek anlamda etkisini gören kişilerin de bu şekilde fotoğraflarını sizlere göstereceğim. 피부가 윤기가 나고 또 빛나면서 피부 속에 이렇게 채워진 것 같은 그런 변화가 느껴지시나요? Sizler de cildin daha dolgunlaştığını, aydınlandığını ve parladığını hissedebiliyor musunuz? 물부터 다른 녹차수, 그리고 제가 말씀드린 EGF, 루핀 단백질 그런 성분들이 잘 찾아가서 내비게이션이 달린 것처럼 피부 속에 잘 찾아가서 이렇게 좋은 결과가 나타난 거예요. Ve normal su yerine yeşil çay özünü kullanarak Dormin teknolojisi gibi birçok aslında içerik ve teknolojilerle cildimizi bu şekilde değiştirebildiğini görüyoruz değil mi? 이렇게 피부 톤도 이렇게 브라이트닝 코드가 있었기 때문에 피부 톤도 굉장히 많이 밝아졌어요. Ve aydınlatma kodundan dolayı bu şekilde cildin aslında yine renginin açıldığını da görebilirsiniz. 그래서 앱솔루트는 주름만 개선하는 게 아니고 주름뿐만이 아니라 탄력 그리고 미백 모든 부분에서 피부를 개선시키는데 효과가 있는 복합 솔루션 제품이라고 생각하시면 됩니다. Ve bu yüzden Absolut ürünü sadece kırışıklık giderici bir ürün olarak değil, hem sıkılaştırıcı hem de leke giderici ve aydınlatma özelliği olan bir ürün olarak düşünebilirsiniz. 그래서 이 제품들이 여러분들 생각하기에는 안티에이징 제품 같습니까? 디에이징 제품 같습니까? Peki sizce bu ürün anti-aging ürünü müdür yoksa de-aging ürünü müdür? 안티에이징이라는 것은 나이가 들지 않게 하는 거잖아요. Anti-aging cildin daha fazla yaşlanmasının önüne geçer. 앱솔루트는 안티에이징뿐만이 아니고 디에이징 화장품이라고 할 수 있습니다. Atomy Absolut ürünü ise anti-aging, sadece anti-aging değil, de-aging ürünü olarak da bakabilirsiniz. 이렇게 피부 나이를 되돌려주는 놀라운 화장품이라고 기억해 주시면 좋겠습니다. Ve cildi bu şekilde şaşırtıcı bir şekilde cildi daha da gençleştiren şaşırtıcı bir ürün olarak da hatırlayabilirsiniz. 이렇게 놀라운 결과를 만들어낸 화장품을 보통 사람들은 거기 안에 약을 넣은 거 아니야라고 생각할 수도 있습니다. Bu şekilde şaşırtıcı derecede sonuçları gördükten sonra bunun içerisine ilaç tarzı şeyler bırakılmıyor mu diye soranlar da olabilir. 안정성 또한 매우 중요하죠. Ve güvenli bir içeriğinin olması da çok önemli değil mi? 그래서 독일 더마 테스트에서 최고 등급인 엑설런트 등급을 받았습니다. Ve Alman Dermatest'ten ise en güvenilirlik olduğu anlamında mükemmelliyetlik ödülünü almıştır. 이 의미는 피부에 자극을 줄 수 있는 성분이 없다. 알러지나 자극 발생 확률이 매우 낮다라고 해석할 수 있습니다. Ve bu ödülün anlamına da şöyle düşünebilirsiniz. Ciltte herhangi bir alerjik reaksiyonun olmadığını, alerji veya yan etkilerinin en düşükte olduğunu kanıtlayan bir ödüldür. 어, 이 성, 그래서 이 더 중요한 것은 동양인과 서양인 모두에게 지금 이제 현재 전 세계에서 피부에 자극 없이 유의적인 개선 효과가 보인다는 거예요. Ve burada önemli şeylerden bir tanesi ise Asyalı olsun, Batılı olsun herhangi bir ırk fark etmeden herkes için aslında hipoalerjen bir ürün olduğudur. 그래서 이 제품은 글로벌 제품이 돼서 전 세계 여성들의 피부 나이를 되돌려주고 있기 때문에 또한 매우 높게 평가되고 있는 부분입니다. Ve bu yüzden global bir ürün olup dünya çapındaki tüm bayanların aslında cilt yaşını geriye döndürerek oldukça etkili bir ürün haline almıştır.
그러면 이제 6가지 구성품의 특징을 간단하게 살펴보도록 ha겠습니다. O zaman 6 tane ürünümüzü basit basit bir şekilde tekrardan tanıyalım. 가장 먼저 사용하는 것은 바로 토너인데요. İlk kullandığımız ürün toniğimizdir. 이 토너에는 브라이트닝 코드가 들어가져 있어요. Bu toniğin içerisinde aydınlatma kodu vardır. 그래서 미백 개선이 되는 화장품이라고 생각하시면 되고 동시에 각질 케어 기능이 있어서 수분 공급용으로 사용하셔도 되고 화장솜에 묻혀서 닦아내는 용도로 사용하셔도 굉장히 좋습니다. Ve bu üründe de hem cildi beyazlattığını, leke açtığı bir ürün hem de aslında ölü deri özelliğini de ve nemlendirme özelliğinin olduğunu da düşünebileceğiniz bir üründür. Cilde sürdükten sonra tampon hareketlerle yedirmeniz yeterlidir. 많은 대부분의 사람들이 이 토너 사용을 조금 소홀히 하는 경향이 있는데요. Birçok kişi aslında toniğin hani kullanılmasa da olur gibi düşünen bir ürün olduğunu bilir. 전 제품의 사용 중에서 가장 첫 번째 단추인 토너를 충분히 사용해 주셔야 그 다음에 좋은 성분들의 유효 성분들이 피부 쏙쏙히 잘 스며든다는 것을 꼭 giok해 주시기 바랍니다. Bu yüzden tonik çok önemli bir adımdır burada. Toniği oldukça yeterli şekilde sürmek gerekiyor ki bir sonraki ürünler cilde daha hızlı bir şekilde emilim sağlasın. 그래서 미백 기능이 있는 토너이기 때문에 스팟 아웃 세트와 함께 사용하셔도 좋을 제품으로 추천되고 있습니다. Ve aydınlatma özelliği olduğu için Spot Out serisi ile birlikte kullanabilecek de iyi bir üründür. 그 다음은 우리가 많이 알고 있는 앰플입니다. Bir sonraki ise hepimizin en çok bildiği ürünlerden biri olan mavi ampul. 이 앰플에는 제가 아까 EGF가 들어가 있는 게 올마이트 코드, 복합 솔루션 코드라고 설명을 드렸는데요. Ve içerisinde EGF özelliğinin olmasıyla birlikte ve All Might kodunun içerdiğiyle birlikte bunu hatırlayın. 전 구성품 중에서 올마이트 코드가 30%로 가장 많이 함유되어 있는 제품입니다. Ve bütün ürünler içerisinde %30'luk bir yüzdeyle All Might kodunun en çok içerdiği üründür. 그래서 매우 효과가 즉각적이고 뛰어난 걸로 소문이 나 있습니다. Bu yüzden aslında birçok üründen çok daha etkili bir ürün olduğunu da söyleyebiliriz. 여러분들 이 프레젠테이션 사진을 많이 보셨을 텐데요. 제품 왼쪽에 붙어 있는 이 별표가 왜 붙어 있는지 궁금하지 않으셨나요? Sizler de belki bu fotoğrafı çok görmüşsünüzdür soldaki fotoğrafta ve bir yıldız şekli vardır. Neden sizce bu var? 여기서 빨간색 별표가 쳐져 있는 구성품은 EGF가 함유되어 있는 올마이트 코드라는 뜻입니다. Ürünlerin başında eğer bu kırmızı şeklinde yıldız varsa All Might kodu yani EGF'in barındığı bir ürün olduğunu düşünebilirsiniz. 음, 그리고 다음은 세럼인데요. Bir sonraki ise serum. 세럼은 20%의 올마이트 코드가 담겨 있습니다. %20 All Might kodu içerir. 어, 앰플보다 조금 올마이트 코드가 낮긴 하지만 유분 함량이 굉장히 높아서 엄청 쫀쫀한 텍스처예요. Ve aslında diğer ürünlere kıyasla %20'lik bir aydınlatma kodu içermesi diğer ürünün yanında cildin lekesini açmaya sağlar ve kırışıklıklara da iyi gelir. 피부가 많이 건조하신 분들은 겨울철에 엄청 도움이 될 겁니다. Ve özellikle cildi kuru olan kişilere de oldukça yardımcı olacaktır. 저도 겨울에는 꼭 챙겨 바르는 게 이 앱솔루트 세럼인데요. 이거를 바르고 안 바르고 차이는 엄청 다르더라고요. Ben de kışın en çok bu serumu kullanıyorum ve bunu sürmemle sürmemem arasında çok büyük bir fark var. 그리고 로션은 10%의 리프팅 코드가 담겨 있습니다. Losyonda ise %10'luk bir sıkılaştırıcı kodu içermektedir. 세럼까지 바르신 후에 피부 결 정돈을 위해서 중간 단계에서 발라주는 제품이라고 생각하시면 좋습니다. Aslında serumdan sonra ise ara bir serum olarak kullanabileceğinizi düşünebildiğiniz bir üründür. 그리고 또 별표가 쳐져 있죠. 이 올마이트 코드 20%가 함유된 아이크림입니다. Ve yine kırmızı yıldız gördüğünüz gibi All Might kodunun %20'sini içeren bir göz kremi. 제가 정말 좋아하는 제품이기도 한데요. Benim en sevdiğim ürünlerden de bir tanesidir. 이게 밤처럼 엄청 단단한데 텍스처가
근데 발랐을 때 절대 끈적이지 않고 많이 발라도 그게 다 흡수가 되더라고요. Ve aslında biraz koyu ve yoğun bir yapısı bulunuyor. Fakat sürdüğünüz zaman asla öyle bir ağırlık veya bir şey hissetmiyorsunuz. 여러분들 얼굴 피부 중에서 노화가 가장 빨리 오고 피부층이 제일 얇은 부분이 눈가입니다. Cildimizdeki en hızlı kırışan ve en ince deriye sahip olan kısım ise göz çevresi ve göz altıdır. 눈가 주름에 따라서 얼굴 인상과 얼굴의 이제 나이 들어 보이는 게 굉장히 좌지우지하는 것 같아요. Ve cildin aslında yaşını tahmin etmede göz çevresindeki kırışıklıkların en büyük etkilerinden birini biliyorsunuz ki alırız. 그래서 눈가에 주름이 생긴 후에 바르는 것이 아니고 생기기 전부터 꾸준히 바르셔야 됩니다. 매일. Bu yüzden göz çevremizde kırışıklık olduktan sonra değil, aslında kırışıklık hiç başlamadan önce her gün sürmemiz gereken bir üründür. 그리고 가격 대비 보통 아이크림이 튜브형으로 정말 작거나 아니면 통은 큰데 안에 조금밖에 안 들었는 그렇게 만들어지는 아이크림이 굉장히 많이 있어요. Ve piyasada aslında çok fazla hem fiyatı yüksek hem de çok fazla küçük miktarda olan birçok ürün var. 애터미 아이크림은 양이 정말 많죠. Atomi göz kreminin içeriği oldukça fazla değil mi? 아끼지 마시고 눈가에도 바르시고 입가에도 바르시고 목에도 바르시고 많이 많이 바르시기 바랍니다. Ve ürünü aslında bolca kullanıp sadece göz çevrenize değil alnınıza, özellikle yanaklarınıza ve boyun kırışıklıklarınıza kadar herhangi bir şey yapmadan bolca sürün lütfen. 그리고 마지막 제품은 20%의 리프팅 코드를 담아낸 영양 크림입니다. Son olarak ise %20 sıkılaşma kodu içeren nemlendirici krem. 엄청 촉촉하고 부드러운 텍스처를 자랑하는 제품인데요. Çok fazla nemlendirme özelliği olan ve cildi gerçekten nemli gösteren bir üründür. 마지막 순서로 바르시면서 얼굴을 이제 아래에서 위로 이렇게 바깥으로 가볍게 이제 마사지 할 수 있을 정도의 부드러운 텍스처예요. Ve cildinize sürdükten sonra aşağıdan yukarıya doğru masaj yaparak aslında sürebilirsiniz. 이 제품은 임상 실험으로 안면 거상 효과가 입증된 제품이기 때문에 또 이렇게 효과적으로 잘 사용해 보시기 바라겠습니다. Ve cilde hassas bir şekilde beslerken hem ışıltı verir hem de sıkılaştırma özelliği olduğundan dolayı bu ürünü de yine kullanmanızı tavsiye ederim. 마지막으로 앱솔루트라는 이름을 그 회장님께서는 아무 화장품에나 사용하지 않았을 거다라고 하시더라고요. Ve bu ürünlerin isimlerine baktığınız ise Absolut ürünü her ürüne verilmeyen bir isimdir. 앱솔루트라는 뜻은 완벽한, 절대적인, 적이 없는 뜻이라고 합니다. Absolut kelimesinin anlamı mükemmel, mutlak ve rakibi olmayan anlamına gelir. 앱솔루트 화장품은 이처럼 비교할 수 없는 절대적인 효과를 지닌 제품이고, 단순한 그냥 화장품이 아니라 피부를 위한 우리 모두 다 젊어지고 싶고 여성분들은 피부 노화를 정말 신경을 많이 쓰잖아요. 그 피부를 위한 완벽한 솔루션이 될 거라고 확신합니다. Ve Absolut ürünü herhangi hiçbir ürünle kıyaslayamayacağımız bir ürün olduğunu ve piyasada buna benzer bir ürün olmadığını ve cildimiz için en güzel ürünü kullanmak istediğimizi, özellikle bayanlarınsa kırışıklıklarından muzdarip olduğunu bildiğimiz ve bu konuda da güzel etki aldığımız ürünlerden biri olduğunu hatırlayabilirsiniz. 여러분, 피부가 나이 들게 그냥 두실 건가요? Cildiniz yaşlandıktan sonra sadece öyle bırakıyor musunuz? 주름, 건조, 탄력 등에 대해서 고민이 있다면 꼭 사용을 해보시고 또 주변에 같은 고민이 있는 지인들에게도 꼭 소개를 해서 함께 아름다워지시기 바랍니다. Ve sizler de çevrenizde veya sizin kırışıklık, kuruluk veya nemlilik isteyen bir çevreniz varsa mutlaka önermenizi ve kullanmanızı tavsiye etmenizi dilerim. 오늘 강의는 여기까지입니다. 감사합니다. Bugünkü sunumum buraya kadardı. Teşekkür ederim. 네, 여러분, 줌 미팅 어떠셨나요? Zoom toplantımız nasıldı arkadaşlar? 앱솔루트 스킨케어에 대한 많은 궁금증이 풀리셨길 바랍니다.
Absolute Skincare setine dair merak ettikleriniz umarım çözülmüştür. 오늘 배운 내용을 생활 속에서 직접 경험하시고 사업에도 큰 힘이 되길 바랍니다. Ve bugünkü bütün içeriklerin hem işinize hem de günlük hayatınızda yardımcı olmasını dilerim. 미안 강의를 해주신 박예원 국장님께 감사드립니다. Ve bize bu sunumu yapan Sharon Rose Master, Park Yoğun Hanım'a da teşekkürlerimizi sunalım. 네, 추첨을 하기 전에 사진 찍고 시작하겠습니다. Quiz'e başlamadan önce ise fotoğraf çekelim, sonra quizimize başlayalım. 훈베이님 나와주세요. 알겠습니다, 여러분. 자, 이제 박수 그만 치세요, 다들. Arkadaşlar alkışlamayı bırakalım lütfen. 최고 그만 보내세요. Ve artık alkış göndermeyin. 우리 가장 아름다운 포즈로 사진 찍겠습니다. Şimdi en güzel pozumuzla fotoğraf çekelim. 자, 찍겠습니다. 제가 BT 할 때까지 계속 하세요. Ben bitti diyene kadar sabit durun. 계속 하셔야 됩니다. 아직 멀었습니다. Sabit duralım bir süre. Biraz beklememiz gerekiyor. 자, 찍으면서 들어주세요. Fotoğrafı çekerken dinleyin. 제가 머리를 잘랐어요. Ben saçlarımı kestim. 잘 어울리시나요? Yakışmış mı? 이제 내일 모레 튀르키예를 간다고 이렇게 Yarın 연장을 değil, 했습니다. yarın değil bir sonraki gün Türkiye'ye gideceğim için bu şekilde kestirdim saçlarımı. 하루빨리 여러분들을 만나고 싶습니다. Ve bir gün bile olsa hemen sizlerle buluşmak istiyorum. BT. 다 됐습니다. 다시 우리 리에 팀장님 나와주세요. 네, 이제 기다리고 기다리시던 추첨 시간인데요. Şimdi ise herkesin beklediği quiz zamanı. 퀴즈를, 이 공부 먼저 한 거 맞죠? 바슈라. 링크를 공유하겠습니다. 이걸로 보여요. Linkleri paylaşıyoruz. 이거 큰 거 한번 눌러봐요. 이거 이거요? 오른쪽 거. QR, 네. 네. 오케이. 그렇게 해서 QR을 사진으로 찍어서 들어와 주세요. QR kodu tıklayarak veya link üzerinden katılın. 이거 주소도 해줘야 돼. 카우.it. 제가 할게요. 잠시만요. 이거 잠시만요. 어디다 보내야 되지? 제가 채널에 공유했습니다. Kanalda paylaşıldı link tekrardan oradan girebilirsiniz. 들어오고 계시네요. 몇 분 정도 기다려야 되지? 한 2분 뒤에 시작하겠습니다. Bir 50, dakika sonra başlıyoruz. 56분이 되면 시작하도록 할게요. 56 geçe başlıyoruz. 아직 입장 안 하신 분들 팀 이름 꼭 입력하고 입장하라고 해주세요. 아, 네. Girmeyenler takım isimlerini girsinler mutlaka. 카굿이라 적었다. 하디 하디 하디. 1분 남았습니다. Bir dakika kaldı. 1다키카 가이드는 한 100명 정도 뭐야? 들어오면 해요. 시작해요. 지금 33명? Link'ı 네. 다시 보내주세요. 왓츠앱 채널에. 네, 지금 보낼게요. 네. 링크를 잘못 보내가지고. 이거 아니에요? Ee, 이거 아니에요? Arkadaşlar 아니야. WhatsApp kanalında 유주기님 kanalda tekrar paylaşıldı. 이 화면에서 대기하라고 뉴스 좀 얘기해 주세요. Ve girdikten sonra çıkmayın o sayfadan. 길린.
Girdin dedikten sonra o kısımdan çıkmayın. 여기서. 여기서 이렇게 대기. Ve cümlenin gösterdiği ekranda sabit bir şekilde bekliyoruz başlayana kadar. 아이고. 잠깐만요. 이게 전에 보냈던 게 있는데. 71명. 네. Gider까요? 네, 한 조금만, 1분만. Ne? Bir 1분 dakika 뒤시작하겠습니다. daha bekliyoruz. 아디아디, 샤브샤브, 대면께 15 daha insana bekleyin. Biz bekleyin. 15 daha. 15, 아니에요. 15명 더. 15 kişi daha. 15 kişi daha. Kişi. Evet. 아, 10 kişi daha. 10 kişi daha bekliyoruz. Tamam. 오. 100, 100명 되면 시작하는 100명 거예요. 되면 시작해요. 네. 100 kişi olunca başlayacağız. 들어와서 나가지 마라고 얘기해 주세요. 이렇게. Ve girdikten sonra o ekrandan çıkmayın. tamam. 4 kişi daha. 3. 오케이. tamam. tamam. 시작하시죠. 시작할게요. 네. Başlıyoruz. 네, 첫 번째. 애터미, 시작합니다. İlk sorumuz. 앱솔루트 Absolut'un 스킨케어가 받은 상은 무엇인가요? aldığı ödül 세종대왕상, hangisi? 박한길상, 안중영상, 박연상. 10초 Absolut'un aldığı 남았습니다. 이거 ödül. 음악이 나올 텐데. 한번요? 이거요? 소리 공유를 안 했나 봐요. 소리를 같이 아, 안. 소리 공유를 안 해서. 오케이, 오케이. 그냥 갑시다. 응. 맞아요. 세종대왕상. Bakalım. 오, 80명. 80 kişi bildi. 네, 다음으로 넘어가겠습니다. Bir sonraki soruya 오, geçiyoruz. 네. 다음 두 번째. 앱솔루트 셀렉티브가 주로 어떤 기능에 도움을 줄까요? Absolut cilt bakımının temel teknolojisi hangi işleve 피부 yardımcı olur? 피부 보습, 피부 재생, 각질 제거, 자외선 차단. Cilt nemlendirme, cilt yenilenmesi, ciltteki ölü hücrelerin temizlenmesi, güneş ışınlarından koruma. Hangisi? 빠르게 답해야 점수가 높다고 유스 한번 얘기해 주세요. Ne kadar hızlı basarsanız o kadar hızlı puan ve daha çok puan alırsınız. 오, 네, 맞아요. 피부 재생입니다. 제대로 듣고 계셨네요. Cilt yenilenmesi doğru cevaptı. 오, 오, 1위는 계속 기잼이라나? 1 ve 2 sabit. 1위 유지하고 계시네요. 네, 다음 넘어가겠습니다. Bir sonraki soru. Absolut cilt 균 bakımı 계산의 kırışıklığı 네, 가장 giderilmesine 효과적일까요? 아닐까요? Absolut cilt bakımı kırışıklıkların giderilmesinin 힌트에 en etkili şekilde yardımcı olur. Doğru mu yanlış mı? 사진 속에 힌트가 있습니다. Fotoğrafta da gizli aslında cevap. 네, 두 명 누구신가요? 두 명. İki kişi kim? 두 명 누구예요? 네, 그 다음 순위를 볼게요. 오, 이제 Bir 계속 있어요. sonraki. 다음 넘어가겠습니다. 앱솔루트 스킨케어를 쓰면 거울 속에 보이는 건 Absolut 피부나
Cilt bakımını kullanırsanız sabah aynada göreceğiniz şey ne olur? 어제 나 한층 젊어지나 놀랐나? 나 이게 나야? Yor- Yorgun ben, dünkü ben, daha gençleşmiş olan ben veya şaşırmış olarak bu ben miyim? 두구두구두구두. 맞아요. 한층 오, 젊어진다. 오, 많이 맞추셨네요. Daha gençleşmiş cilt doğruydu. 순위가 바뀌었어요. 네. 뭐라고 읽어요? 세이다, 테이다. Sıralama 누, 오, değişti. 세이다, 누. 우, 제가 일부러 할게요. 우. 첫 번째. Hmm. 앱솔루트 스킨케어의 별명은 무엇일까요? Absolut cilt bakımının takma ismi nedir? 피부 타입머신, 마법의 화장품, 주름 지우개, 셀카 필터. Cildin zaman makinesi, sihirli kozmetik, kırışıklık silgisi, selfie filtresi. 오, 오, 많이 틀렸다. 피부의 타임머신 맞습니다. Birçok kişi yanlış cevap 순위를 vermiş. 볼게요. 오, 1위. 세이다, 네, 이름, 이제 유지하고 셀마. 계십니다. 네. 다음 문제입니다. Bir sonraki soru. 앱솔루트를 꾸준히 쓰면 친구들이 가장 뭐라고 할까요? Arkadaşınız sizlere cilt bakımını düzenli kullanırsanız size ilk ne derler? 피부과 다녀? 화장 바꿨니? 다이어트 했어? 포토샵 했지? Dermatoloğa mı gidiyorsun? Makyajını mı değiştirdin? Kilo mu verdin? Photoshop mu yaptın? 네, 맞습니다. 피부, 피부과 다니니. 의외로 포토샵 엣지가 많은데요? Photoshop'u herkes çok sormuş. Çok cevap vermiş. 순위 이름, 바뀌었습니다. 조그룹의 모양. Sıralama tekrar değişti. İrem, Ayşegül, 네. Selma ilk üçte. 네. 다음 문제요. 앱솔루트의 스킨케어의 진짜 경쟁자는 누구일까요? Absolut cilt bakımının gerçek rakibi kimdir? 비싼 화장품, 비싼 화장품, 필터 카메라, 피부과 시술, 수면 부족. Pahalı mağaza kozmetikleri, filtre kamera, dermatoloji işlemleri, uyku 수면 eksikliği. 부족이. 오, 이거 아니네. 반반이네요. 답은 필터 Hmm. 카메라였습니다. Cevap filtre kamerasıydı. 네, 맞아요. 다음 문제입니다. Bir 오, sonraki 다음 넘어가겠습니다. bir sonraki soruya geçiyoruz. 앱솔루트를 Absolut'un 매일 사용하는 가장 좋은 방법은 Absolut'u her gün kullanmanın en iyi yolu nedir? 아침, 저녁 꾸준히 쓰기, 기분 내킬 때 쓰기, 친구 집에 갈 때 쓰기, 선물용으로 쓰기. Sabah akşam düzenli kullanma, canımız istediğinde kullanma, sadece arkadaşına giderken kullanma, sadece hediye olarak kullanma. 오, 맞아요. 오, Birçok kişi doğru bildi. 오, 최고 답이다. 호미에 카치 하신다? 오미의 나이는 몇 살일까요? Çocuğunuz, 오미애가 çocuk. 누굴까요? Omiye kim? Sizce kaç 15! yaşında? 오, 100씩 있어. 오, 7명. 네, 저는 7kişi 15. 37살입니다. 저희가 젊은 비결은 제일 많은 게 28살이죠. 앱솔루트의 Ben 비결입니다. ben 37 yaşındayım. Fakat şu an böyle görünmemin sebebi ise Absolut'ün sırrı. 오, 음, 어땠네요? 뭐요? 세라? Tera. 네, 이제 마지막 문제거든요. İrem. 네, 마지막 문제입니다. Son sorumuz. 앱솔루트의 강의자는 누구일까요? One, two, Bugünkü three, four. bugünkü Absolut'ün sunucusu kimdi? 이게 바뀌었네. 2번이 아닌데. 네, 와, 맞습니다. 투는 누구예요? 쓰리, 포는 İki 있네. numaralı kim? 네, 이제 그거죠. 순위 발표죠. 맞아요. 순위 발표하겠습니다. Şimdi ise kazananları belirliyoruz. 방금 무스타파 무스타파, Mustafa Atay, 2위 이렘, İrem,
Birinci Ayşegül. Ayşegül. 아시죠? 축하드립니다. Tebrik ederiz. 마칩시다, 이제. 네, 이제 준비팅을 마치도록 하겠습니다. 모두들 안녕. Herkese iyi akşamlar. Toplantımızı bitiriyoruz burada. Görüşürüz. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Görüşürüz. 그게요.